Nos tabata tin of e gobierno a ricibi un 923 preguntanan, pero 800 di nan tabata di oposicion di MEP. Caminda cu bo ta bisa ta masha bunita, bo ta haci hopi pregunta, ta necesario, nan tin full e derecho, pero ora cu bo ta wak si e preguntanan ta trata e presupuesto aki, pero no, e ta trata cosnan cu a sosode durante nan gobernacion. Dus di e konan ku a sosodé den aña 2024, bo ta bisa pakiko bo ta puntra na e gobièrnu aki? Bo tin e preguntanan di konan ku ta públiko, dus dokumentonan ku por ta ya kaba ta den den dus hasi bo huiswerk i no bai pone minister i ful su staf ta bai atendé kos ku bo mes por a hasi den bo tempu komo parlamentario i sin ku bo ta molestiá atrobe. I por lo último, leinan ku bo mes a bin kuné. Anto awor bo ta puntra e gobernashon aki, ta kiko ta e konsekuensia di lei aki? Dus e ora bo ta bisa, wa, ora nos ta papiando di seriedat, di hasi hasi bo trabou, hasi bo huiswerk, anto realmente pone responsabilisashon hasi den parlamento na e ministernan, pero di kona ku e gobièrnu aki ta hasi. No bai pidi verantwoording di kona ku eigenlijk bo ta suppose di sa kaba ku a sosodé. Mi mes ta trata e proyekto na 2012 tempu ku nos kier a renobá kia. Nos ta ripará ku no por renobá kia na unda ku e ta, pasobra e salpeter ta bai kaba kuné atrobe den binnen no time. Nos kier mubele tur kaminda rònt di mundu. Si bo bai Merka, bo ta kana rònt di prizon, bo no sa mes ke prizon ta bai ta situá ayanan. Bo tin ku tin e hendenan den bo komunidat. Si nos ta papiando ku nos kier resosialisá, reintegrá e hendenan, bo tin ku hinka nan den e komunidat. Awe esnan ku ta TBS'ers òf hendenan ku ta long time, yerba ta hinka nan den prizon hopi mas leu ku no por wòrdu reintegrá mas den sosiedat. Si esei nan ta long stayers. Pero e no ta nada inusual pa bo tin un prizon na unda nan ke situ'el awor aki ku ta bai ta mas serka den nos komunidat. Ku ta ser mas fásil pa si bo ke hasi proyektonan, ora nan tin ku bin korte, si famianan ke bai bishitá nan hendenan. Asina nos ta nan ta keda hende. Kisas nan hasi un eror den bida, pero nos ta keda hende i nos tin ku kòrda ku un dia nan sentensia ta bai kaba. Nan tin ku regresá bèk den komunidat. Kon bo ta traha na resosialisashon si nan por kuminsá drenta poko poko stap bèk den komunidat? Di banda di oposishon bo ta skucha yen kos disparate, vooral di mi persona mes, ku matraku, matraku tur gobièrnu ta ámtenar mi ta. Tur, fe 2012 ku mi a bin bèk Aruba, matraku Mike Eman unu, matraku gabinete Mike Eman dos, matraku gabinete Evelie Wever-Croes unu i Evelie Wever-Croes dos. Anto bo ta wak un pattern, bo ta wak Ora e kos ta floresé i bo ta wak ora desaster a wòrdu hasi. I esei mi kier kaba terminá kuné.